Kantaen tayo iti kanta panagdaydayaw, dayaw iti Apo. Dayaw iti Apo ari ti sangkaparsuan. O kararwak dayawem isut mangisalakan. Lumeg kayo, umay kay iti templom, makipagdaydayaw kayo. Dayaw iti Apo isulaeng ti agturay. Salak ni ban nakaket iten at kasapulam. Tarigagay kasapulan itenam. Babaen ti pangedeng nam. Dayaw iti Apo isu ti tumulong ken kam. Sumurot dan tuken kaimbag ken asinam. Panunutem nagapwan na ti Apo, no ayat na magunod mo. Dayaw iti Apo o kararwak dayawen nam. Amin asi bibiyag ti Diyos in kay pagrukbaban. Itanokyo da kayo at tao, agrukbab asiraragko. Da kay amin analintag, agragsak kayo gapo iti iniramid ti Apo, da kayo anatulnog ken kuana, agdaydayaw kayo. Agkararag tayo, o Apo, amin kakabsat. Amami nga nailangitan, agyaman kami iti aldaw, biag ken pigsa nga inted mo kada kami, tapno mapagsirbyan ka tatta nga aldaw ti Domingo. Sika iti maidayaw iti amin nga panunutan mi, ken aramidin mi ita nga aldaw. Sika kuma iti makita kada kami nga anak mo. Pakawanenda kami o Apo mi, iti panagkurkurangan mi ken panagbasol mi. Iti aramid ken panunot mi. Dawaten mi ken punwinda kami iti santom nga espiritu. Tapno sapulin mi iti pusom o Kristo. Itatta nga bigato Apo, ada kami dito'y balay mo, physically and virtually. Ket agyaman kami, tapag maymaysaan da kami, saan lang iti pamati mi, no di ket iti panagayat mo kada kami amin. Dawati mimit nga ikanda kami, iti panunot nga, saan lang nga nasayaat, ngayam awatin mi iti mensahe mo, kada kami nga, tapno agbalin nga inspirasyon mi iti inaldaw-aldaw, ken bendisyon na mo Apo iti mensaherom, itangal daw ket sika iti maidayaw, agyaman kami ita, sursurutin iti biyag ken tapno maipaabot mo, ti mensaheng gapu ti anak mo nga punuwam iti tunggal maysa, ti panagayat ken espiritum itatta nga panagdayaw mi ken ka. Daytoy iti kararag mi, tinaga ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. No
biyaga ka na santuan, kinadakes pagpanawan, amok ti Diyos, sungbatan ng kararag ko. Item itinapay, ti biyaga po, ama ipay ito'y kararwag, kas panang ted mo jay, den at baybay, kadag iti tao adunay. Panakaibasa iti na San Juan na surat, gapo iti dala na tulag, ti aklat ti Salmo, kabanatan siyam na 98, ken versikulo 1 to 9. Ket daytoy ti kunana. Kantaen tayo ti Apo, iti baro a kanta, gapo kadagiti nakaskas daaw nga inaramid na. Nagunod na ti baligi babaen ti bileg, ken ti nasantuan a panakabalin na. Inwaragawag ni Yahweh ti pinakabaligi na, impakaammo na kadagiti pagilyan iti panakabalin na, ang mangisalakan. Tinungpal na ti karina kadagiti Israelita, nalagip na iti kinapudno ken ayat na kadakwada. Nakita dagiti tattao iti amin adiso ti panagbaligi iti Diyos tayo, idiriyo kada kayo amin agdaga iti panagdaydayaw yo iti Apo. Itanokyo kadagiti kanta ken diri ti grag-o. Agkanta kayo amang idaydayaw iti Apo. Agtukar kayo iti arpa. Puyutin nyo ti tangug yob ken trumpeta, ken idiriyo ti irag-o ti Apo nga ariyo. Agdaran nokdor ka baybay, ken amin linaon mo. Agkanta daga, agkanta ka daga, ken amin nga adda ken ka, dakay akarayan. Agtipat kayo, da kayo at turod, dangdangay kayo nga agkanta. Iti rag-o iti sango iti Apo, taumay ukumen ti daga. Nalintag ken awan idumduman na, ti panagkumanat iti amin a tao. Ang pati inapudno, tapno isot taraon ko, Apo, ken mangpukaw tiki nadakes ko, ketal na ken ragsak masarap ko. Ibasa kada kayo iti paset ti nasantuan na surat, kasinsurat ni San Juan, kapitulo 10 ken 5, versikulo 9, aginggana iti 10 ken 7 ket kastoy iti maibasa. Ayaten kayo akas iti panagayat ni Ama kanyak, agtalined kay iti ayat ko, kas iti panangtungpal ko kadigiti bilbili ni Amak, ket agtaengak iti ayat na. Agtalinaed kayo met iti ayat ko, no tungpalen nyo dagiti bilbilin ko. Imbagak daytoy tapno ti ragsak ko adda kuma kada kayo, ket nananay kuma ti ragsak yo. Daytoy ti bilin ko, aginayat kayo akas iti panagayat kanyak, panagayat ko kada kayo. Ti katanukan ng ayat na ipakita ti maysa a tao, isut panangipaay na iti biyag na, para kadigiti gagayem na. Ket da kayo dagiti gagayem ko, nutong palen nyo dagiti bilbilin ko. Saan kayo nga ibilang nga adipen, ta saan nga ammo ti adipen, teraramiden ti Apo na. Ngem ibilang ko agagayem, ta impakaamok kada kayo, ti amin anangeg ko ken ni Ama. Saan ada kayo tinangpili kanya,
no diket siyak tinangpili kada kayo. Imbaon kayo mapan ken agbunga iti adu, ket manayon kuma ti bungayo. Iti kasta, itedto ni Ama kada kayo ti anyaman na dawaten nyo ken kuana, itinagan ko. Daytoy nga rod ti bilin ko kada kayo, agiinnayat kayo. Ni Apo Diyos nagbendisyon, iti pan nakaibasa, iti paset, iti nasantuan, asurat. Amen. Ti sasao anaragsak sao Ama magbiag. Ti sasao anaragsak sao Ama magbiag. Think about His love, think about His goodness, think about His grace that's brought us through. For as high as the heavens above, so great is the measure of our Father's love. Great is the measure of our Father's love. Think about His love, think about His goodness, think about His grace that's brought us through. For as high as the heavens above, so great is the measure of our Father's love. Great is the measure of our Father's love. How could I forget His love? How could I forget His mercy? He satisfies, He satisfies, He satisfies my desire. Think about His love, think about His goodness, think about His grace that's brought us through. For as high as the heavens above, so great is the measure of
you love me. In the presence of Jesus the Nazarene, and wonder how He could love me, a sinner condemned unclean. How marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. Ransom in glory, His face I at last shall see. 'Twill be my joy through the ages to sing of His love for me. How marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. Is my Savior's love. Is my Savior's love. Is my Savior's Agkararag tayo, naindaklan ken man nakabalin nga Dios ipeksami iti panagyaman mi ken ka iti daytoy nga aldaw nga isong insagot mo kada kami tapno iselebrar mi o Apo iti naisang sangayan nga aldaw kadigiti inang aldaw nga lagipen mi o Apo dagiti adu nga narami danda o Apo iti panagpamati ken ka ket ama nga nasantuan nagyaman kami kadigiti anak mo nga si bibiyag pay lang dagiti inang daw Apo nga adda nga mangbantay kadakwada nga adda o Apo nga mangipaay iti bilin kadakwada o Apo ket ama nga nasantuan si kangarod o Dios ti agtaong kada kami iti daytoy nga oras itiin kami panagdaydayaw ken ka iti nagan ni Apo mi nga Jesus dagiti dawat ken kararagmi. Amen. Madaydayaw iti nagan ni Apo ti nga Hesukristo iti daytoy nga aldaw kasko nak nga iselebrar tayo iti naisang sangayan nga aldaw para kadigiti amin nga inang iti daytoy nga aldaw. Happy Mother's Day kada kayo amin nga inang. Ket agyaman kami iti ayat nga isu nga impariknayo kada kami nga anakyo. Agyaman kami iti saan na magatatan nga ayat nga isong impaayo kada kami. Ket agtultuloy nga rod iti panagsilaw yo kadagiti uneg iti pagtaengan. Ket iti daytoy ket ni Apo Dios nga rod ti agbendisyon kadagiti inang. Ket
adu dagiti contribution iti inang kadagiti uneg iti pamilya. Ket amok nga naragsak da itangal daw wenno addamet iti naliday gaputa adda dagiti inang agsagsagaba iti daytoy nga panawen. Malagip ko ni inang ko nga isu tinang isuro kanyak iti adu nga trabaho. Isu natin ang isuro no kasano iti agpalansya. Ken aglaba ken dadumapay nga trabaho iti uneg iti pagtaengan. Ket ngarod aging gana ita ket itugtugot ko dagita nga sursuro na kanyak. Ken kastamot nga ni baket ko gapo ni Janice gapo iti dakkelunay nga ayat na iti anak mi nga imbaklay na iti krus na tapno laong ket maikan na iti 24/7 nga atensyon iti ipatpatig mi nga anak mi nga adda iti pagdaldalanan na wenno isu na ket person with disability. Ken kastamot kadigiti ininang ditoy Knox United Methodist Church kanguranan na iti Ilocano service. Ket adu dagiti saan ko nga malipatan kadigiti umununan nga inang nga nagpakada. Kada tayo iti panagpamati kanguranan na iti siya ket na assign ditoy iti 2014. Baligip ko da Mrs. Ilan, ni Mrs. Josefina Chua, ni Mrs. Erlinda Uy, ni Mrs. Caridad Reynante, ni Mrs. Soledad Sia, ken uray pay ni Mami Rita Lau, ken dadumapay nga saan ko naganan, anak kadwami iti panagbisita wenno iti Ilocano visiting team kakabsat. Ket adu dagiti embodied nga baton lagip kanyak ken uray pay kadagiti kakadduak kakabsat iti Ilocano service ditoy Knox United Methodist Church. Ket ikanuman san mi nga malipatan iti katkatawad da dagiti sangsangit da gapo kadagiti pain nga marikriknada kakabsat ken dadumapay nga saksakit nga isu nga nagdalanan da. Ken daytoy nga aldaw ket ipalagip na iti apong ko abaket nga inang ko nga isu iti dalan tapno kasta ket agpamatiak ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Isu na ni Mrs. Juanita Pagalilawan Andres. Nga isu na iti nangisungsung kanyak ken kadagiti kasinsin ko iti uneg iti kapilya. Agadal iti Biblia ken uray pay iti napasnek a panagkararag tapno sumayaat iti biag mi. Ket ngarud babaon ken kuana ket napatanor na iti dua nga apo ko na nga nagbalin nga pastor kakabsat. Siya ken ni di kasinsin ko ni Pastor Carol Andres. Ken kastamot adati ni sungsong mi nga second cousin mi ni Pastor Ros Dalumay Agonias. Dahito ti bunga iti panagpamati na ken ni Apo Dios. Dahito ti bunga iti karkararag na. Uray awanen isuna ken ngem aging gana ita ket saan ko amalipatan iti inaramid na gaputa addaak itoy nga tumakder iti sangwanan niyo tapno iwaragawag ko iti sasao iti Apo. At dati may isa nga kanta iti Ilocano nga daytoy ket may papan kadigiti inang. Nga dagito nga inang ket nagpakadan. Ket dagiti inang anang ted iti bilin ken balakad kadagiti anak na. Ket amok dayto nga kanta ket amamuyo kakabsat. No da kayo ket Ilocano. Ket kastoy iti kuna daytoy nga kanta. Kuna dinanang agsingsingpet ka,
umadayuak inakon sumina, dinakto sa pulen, no dinak makita, di kan tulom daang, no awanak di tadenam. Luwak ti umarubos, no malaglagip ko, ayat kendungo, day dinanang ko, isut kamangak, no adda parikot ko, ket liwliwaenak, no malmalday day to'y pusom. Itanawanen dinton agsubli, dagiti adungo ken panagibi, ayan yan atuk, tiawan inana, karignat pataw, ngawan sangladanam. Naggasat kedin, tiada pa'y inana, mangipaay kasi, ken mang tapaya, agdumalaeng, tiag syuman akunada, dinan tumartapan, tipudno nga inam. Ket daytoy nga kanta kakabsat, ket no kanta ket makasangita. Gapo kadigiti umununan nga nangipaay iti bilin kada tayo, kangranan digiti inang nagbilin kadigiti anak da, nga agsingsingpet da kuma. Ket adu dagiti naimatangak nga inang nagpakada, kakabsat, iti daytoy nga biag. Ket pudno unay daytoy kuna iti kanta nga naggasat ket din ti adda pay inang na. Naggasat tayo nga si bibiyag pay lang dagiti inang tayo. Ket saan tayo kumang baliwalan daytoy nga tiyempo iti kaadda tayo kadakwada. Ket no anyaman dagiti masapul mga ipaay tayo, ket ipaay tayo kuman kadakwada, nga habang sibibiyag da pay lang kakabsat, gapuna tainton awandan, ket handanton nga agsubli, kas kuna daytoy nga kanta kakabsat. Isu nga iti daytoy nga aldaw, iti paset iti nasentawan na surat, ket saritaon na kada tayo, iti panagiinayat. Daytoy iti maysa nga bilin ni Apo tayo nga Hesu Kristo kada tayo kakabsat. Akas kadigiti inang iti ayat da ket maysang ayat nga personal kakabsat. Da kami ket inem kami nga agkakabsat nga inayat iti inang mi. Nga daytoy nga ayat ket sika kakabsat. Iti pangiturungan na, datayo iti pangiturungan na, daytoy nga ayat, tapno sumayaat, iti biyag tayo. Ket nga rod, kinuna ni Apo tayo nga Hesu Kristo, ditoy, paset iti nasantuan asurat, iti versikulo 10 ken 6, saan ada kayo iti nang pili kanyak, no diket siyak iti nang pili kada kayo. Daytoy iti kinunana. Ket nga rod, daytoy nga imbaga ni Apo tayo nga Hesu Kristo, ket para kada tayo met iti daytoy nga panawon. Saan ada tayo iti nang pili ken kuana, no diket isuna iti nang pili. Uray pay kadigiti inang tayo ni Apo Dios iti nang pili kakabsat. Tapno nasayaat ken naragsak iti uneg iti maysang pagtaingan. Iti ayat iti ina ket ayat tapno kasta mother love us enough to give us jobs.
Isu dati umunaan ang isuro kada tayo, no kasano iti agtrabaho. Daytoy iti kababalin iti inang kakabsat. Gapuna ti tatang ket kanayon, nga awan iti uneg iti pagtaingan, gapo iti panagtrabaho da. Ngem daytoy nga inang 24/7 nga datayo ket inda nga sursuruan. Ken pinadakkal da tayo iti nasayaat. May nga nasayaat nga ubing. Isu nga kastoy met iti panagayat ni Apo Hesu Kristo kada tayo kakabsat. Iti ayat ni Apo Dios ket kayat na nga agbunga tayo. Kastamot iti ayat iti inang kada tayo. Nabunga iti ayat iti inang tayo, gaputa nagsayaat iti nagbanagan tayo kakabsat. Iti daytoy nga biag. Iti may katlo, mother's love is a love that remains, agtultuloy. Daytoy nga ayat. Datayo dagiti panpanunuten da akan kanayon. No agsakit tayo ket anyan nga dandanag da. Isu dati umuna nga agdanag kakabsat. No adda iti sakit tayo. Kasta iti panagayat iti maysa nga ina. Ket ngarud kas kinuna iti paset tinasantuan nga surat, iti versikulo 9 nga kinunana ditoy, ayaten kayo akas iti panagayat ti ama kanya. Agtalined kay iti ayat ko, kastamot iti kayat iti maysa nga ina, kakabsat, iti anak. Nga iti ayat na kadatayo ket kas iti panagayat na iti Diyos. Isukas ko naktatay ni apong ko abakit, ni Lola Juanita. Isu iti nang padakol kada kami, iti ayat ni Apo Dios. Gapuna ta ni apong mialakay, ket sabali mo't iti passion na iti biag. Isu nga ko na dito'y kakabsat, iti versikulo 10, kas iti panangtungpal ko kadigiti bilbilin ni amak, ket agtaengak iti ayat na. Agtalined kayo met iti ayat ko, no tungpalen nyo dagiti bilbilin ko. Daytoy ket maysa nga balakad ni Apo Diyos kada tayo kakabsat. Maysa nga bilin na kada tayo, nga agtalined tayo met kumaken kuana. Agtalined tayo ken kuana. Agtalined tayo iti ayat na. Ket iti panagtalined tayo iti ayat iti Dios masapol at tungpalen tayo dagiti bilbilin na. Isu kakabsat nga kinuna ni San Pablo wenno dito'y Roma kapitulo 8 versikulo 35 aging gana iti 30 nga awan iti nothing can separate us from God's love. Dayjay iti kunana dito'y kakabsat. Isu nga uray pay iti ayat iti ina kada tayo. Ayat dagiti inang tayo kakabsat. Ket awan iti maka-separate iti daytoy nga ayat. Ken iti may kopat, mother's love required us to play nice and share. Daytoy iti maysa nga sursuro, iti ayat dagiti inang. I-require na nga agbalin tayo nga nasayaat, ken nasagot tayo. Nga kinunana dito'y paset tinasantuan na surat, iti versikulo 10 ken 2, ti bilin ko, agin nayat kayo, akas iti panagayat ko kada kayo. Ket kinunapay ni Apo Dios, iti versikulo 10 ken 7, daytoy nga rod, ti bilin ko kada kayo, agin nayat kayo. Daytoy, iti kanayon, nga ibaga ni Apo Hesu Kristo kada tayo. When daytoy iti klase iti ayat iti Dios kada tayo.
Nga iti ayat na ibaga na kada tayo, nga masapul, nga amu tayo, iti agtulnog, ken kuwana. Ken agbalin tayo, nga dalan iti bendisyon, kadigiti anak na. Kakabsat. Ken iti may kalima, mother's love is a love that is sacrificial. Adula unay iti insakripisyo dagiti ininang tayo kada tayo kakabsat, uray pa iti biyagda insagot da kada tayo. Malagip ko dayjay may nga inang nga daytoy anak na ket masapol nga maikan iti may nga paset iti bagi ti inang. Ket idinamuan ti inang ti kasapulan ti anak na ket no saan nga maipaay daytoy ket matay daytoy nga ubing. Ket ngarud daytoy nga inang ket insagot na iti may sa akidni iti anak na tapno agtuloy nga agbiag. Kasta iti panagsakripisyo dagiti ininang kada tayo. Awan sa bali nga indang inaramid no di ket inayat da tayo. Ket ngarud subadan tayo. Daytoy nga ayat nga isu nga impaay dagiti ininang kada tayo kakabsat. Subadan tayo. Iti ayat matlaong. Nga adda iti maysa nga pannao. Ken uray pay kadagiti sermon ni Sir June Sermonia ket ibagbagana. Ken uray pay iti 25th anniversary da ni Madam Lucy ket imbaga ni Sir June. Nga awan sa bali nga isagot iti maysa nga ama iti kadagiti anak na no di ket iti panagayat na iti inada. Dayjay kakabsat iti napateg nga regalo iti maysa nga ama isu iti panagayat na pudno nga ayat nga ipaay na iti inang dagiti anak na. Isu kakabsat, iti daytoy nga aldaw, iti selebrasyon, iti Mother's Day. Maminsan pa'y ngagyaman tayo kadigiti amin nga inang, lola, mami, nana. Gapo iti panangipaay da iti biyagda kada tayo. We give thanks for all the women who gave us love that shaped us, comforted us, and encouraged us, taught us, and believed in us. Friends, brothers, and sisters in Christ, lagipen tayo kumay ayat, dagiti inang tayo, that is personal. Lagipen tayo kumay ayat, dagiti inang tayo, nga nagbunga. Lagipen tayo itayat dagiti inang tayo nga agtalinaed iti agnanayon. Nga lagipen tayo iti panagayat inang nga uray anya ket isagot da kada tayo. Ken kang runana lagipen tayo iti daytoy aldaw dagiti amin nga sakripisyo dagiti inang kada tayo. Ket ngarod buyaan tayo panoorin po natin ito as we thank all the women, mothers, iti daytoy nga aldaw. Panoorin po natin. At pagkatapos nito ay ipag-pray ko po lahat ang mga mother sa umagang ito.
mga daduma, wanti picture na dita. Ngayon iti dayto yung aldaw, ket amin da kayo, ngay ininang ket ikarkararagan da kayo. Paset kayo amin iti dayto nga selebrasyon, agkararag tayo. Apo Dios, ipeksami itin kami panagyaman ken ka. Kadigiti amin, ngayon inang, iti dayto yung aldaw. Agyaman kami ken ka, O Diyos, gapu, itayat nga isung impaay mo kadakwada. Ket malagip mi o Apo, dagiti, umununan nga inang, nga naitalakda iti biyagda ken ka. Agyaman kami, dagiti baton lagip nga isung imbati da kami, O Diyos. Idi si bibiyagda pay laong. Saan mi nga malipatan? Dagiti inda nga inaramid o Apo. Kang runan na iti pamati. When amami nga nasantuan, madaydayaw itinagan mo, kadagiti amin nga ina, nga awan sa bali nga nangitalkanda iti biyagda no di si ka o Apo. Ken uray pay kadagiti anak da. When Apo Diyos, bendisyonam, dagiti amin nga inang, ijay Amerika, ijay Canada, ijay Hong Kong, ijay Korea, ijay Middle East. Ken kadagiti amin nga paset, dayto nga lubong, akakadwami iti dayto nga aldaw. Kanguranan dagiti inang dito yung nasyon mi nga Pilipinas. Madaydayaw itinagan mo o Apo Heso Kristo, ang nanglawag kadagiti amin nga mothers iti daytoy nga aldaw. When o Apo naggasat kami nga adda pay laong dagiti inang mi a makitkita mi ken maarakop mi. Agyaman kami iti kinasayaat do o Dios kada kami. Ket nagbalin kami nga nasayaat gapu kadakwada. Gapu iti panangsilaw da kada kami o Dios iti uneg iti pagtaingan. Saan da kami nga binaybayan o Apo? Ket ama nga nasantuan, kaasyam ka di o Apo, dagiti inang adda iti pagdaldalanan da, iti daytoy nga oras. Bendisyonam dagiti inang o Apo nga adda dagiti kasapulan da, iti daytoy nga gundaway. When ama nga nasantuan, madaydayaw ka iti daytoy nga aldaw. Ken itultuloy mi nga idawdawatan ken ikarkaragan dagitoy nga inang o Apo iti uneg iti pagtaingan. Bendisyonam kadi o Apo ni Ate Beth Reyes. Bendisyonam kadi iti salon at na. Ni Mami Amor Sermonia. Bendisyonam kadi iti salon at na o Apo. Ni Nanay Estrella Margalio. Ni Mami Presi Ancheta. Kastamet o Apo nga idawdawatan mi the Mrs. Lilia Marquez ijay Quirino kang runan na ti iglesia nga pagkapkapilyan daw Apo nga adda anti-COVID dagiti membro da. Yadayom kadi isu da iti peggad o Diyos. Ken kaasyam kadi o Apo ni Nanay Adelina Roman, Marcelina Evangelista, iti ipay mo kadi o Apo iti nasayat nga salunat kadakwada. Ken kastamet o Diyos nga bendisyonam. Damanang Imelda Lingasin. Ken ni Nanay Felisa Sanchez, bendisyonam kadi iti salunat na o Apo. Ken oray pay, nga dawaten mi nga bendisyonam, the Virgie Bilyedo, Irene Bilyedo. When o Apo agyaman kami, iti bendisyon nga inawat, iti maisangina ni Sister Althea Saclayan Torres, iti bendisyon iti anak nga insagot mo ken kuana. Ken kastamet o Apo, bendisyonam kadi ni Nanay Maxima Garcia nga na-stroke iso na o Apo. Ken kastamet ni Manong June Peralta
nga na-stroke matlaong, ket bendisyonam kaditi sa lunat da itangal daw. Ken kastamet o apo nga idawdawatan ken ikarkaragan mi, ni Manong Jaime Ferrer, ni Manong Raymond Neflas, Sosimo Andres, ni Manong Florentino David, ni Mr. Celso Iranya, ken ni Manong Dani Pagaduan, ken makipagrik na kami o apo iti family ni Kuya Erwin Lim iti papanaw na. Ken uray pay ni Manong Lando Torres nga tatang ni Kabsat Rachel. Ket ama nga nasantuan idawdawatan ken ikarkaragan mi. Uray pay iti pamilya ni DS Robert Parcasio, iti pusay iti nguten ng ama. Itultuloy mo kadi nga iparik na kadakwada iti ayat mo, O Diyos. Ken uray pay iti may sakamkamong nga umay ditoy o apo nga iso nga impulang namat iti biyag na iti sangwanam. Ket mga nasantuan madaydayaw ka iti daytoy nga aldaw. Ket si kakadi iti pangitalkan mi kadagito nga anak mo apo dagiti amin nga ininang iti ayandaman iti daytoy nga gundaway. Ket paset da nga iti kararag mi itangal daw. Idawdawatan ken ikarkaragan mi iso daw apo nasapay kadi tasika iti mangipaay iti nasayat asalunat dam amin. Babon iti nagan ni apo mi nga Hesukristo kas manubot ken mangisalakan mi. Amen. Masapo lamang itugot ti tunggal maysay ti sagot kas mayero no ti pimparabor ti Apo a Diyos yu. Mabalin tayo nga ikabil lagi jay sagsagot iti bangko ti BDO ken GCash nga makita tayo iti screen. Mabalin tayo matlang nga i-screenshot isunod tapno madi tayong malipatan dagi jay panantayo kadagiti sagsagot tayo apo. Kantaan tayo ti sungbat. Tuy sagot nga yegmi nagtaud ako kwa intalek mo kada kami dakang ti agaywan. Amen. Agyaman kami ken kaapo mi nga Hesukristo kadagiti impaaywan mo agamon kada kami nga isumot ti paaymi ken ka tapno maaramat iti agtultuloy iti panakaiwarnak iti naimbagadamag. Bendisyonam dagiti ima amang ipaay kadagiti sagsagot da iti Knox United Methodist Church BDO bank account. Ket ikamatalik mi ken ka o Dios ti trabaho da dagiti pagbirukan da. Ket bendisyonam oray pay ti pamilya ken kang runan na dagiti salun at da o Dios. Ket ama madaydayaw ka iti daytoy nga aldaw. Itinagan ni Apo mi nga Jesus dagiti dawat ken kararag mi. Amen. Naimbag at bigat tayo amin kakabsat, ket madaydayaw, itinagan ni Apo tayo nga Hesukristo, iti dayto nga selebrasyon, iti Mother's Day, ket kablaawan kayo amin, nga inna, iti dayto nga gundaway, ken kada kayo nga da, iti sakit na, ni Apo Diyos kuma, iti mangpaimbag kada kayo kakabsat. Ken kastamat, nga, kahit kung nga kablawan, iti maysa nga agbuybuya kada tayo ijay Virginia, USA ni Sir Evelio Balan Senior. Kaya tagyamanak iti kaadana kada tayo baboan iti virtual nga panagdaydayaw. Ken uray pay kastamat kada kayo amin dita Los Angeles, California. Ken uray pay di Canada. Ken daduma pay nga paset daytoy nga lubong nga nakaduami iti daytoy nga panagdaydayaw ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Ken kastamot nga agtultuloy tayo nga agdayaw kakabsat itunggal oras iti alas 7 iti bigat.
Ket happy birthday kadagiti nga agkasangay into no bigat ni Sister Leia Amor Antonio. Happy birthday, Auntie. Ken kastamot ni Sister Lara Claudia G. Reyes, ni Mami Josefina Pascual to no 15, ni Nanay Presi Cadiente into no 17, ken uray pa ni Mrs. Lucita Sermonia into no 18, ken Evangeline Paking. Ni Apo Diyos kumay tagbendisyon kada kayo amin nga agkasangay iti daytoy nga lawas. Ken kastamet nga ni Apo Diyos kumay tagbendisyon kada kita amin nga agselebrar iti kalaysa. Ket madaydayaw iti naga ni Apo ting Hesukristo. Kantayin tayo wakabsat ti mauding himno. Apay nga ta ni Jesus, impay na Kanya. Grasya na di mabubos, ket insalakan na. Ni mamukmet, dayjay pinatik, ket namnamaek, amabalin na idulin sa lakniban, aking gat panungpalan. Apay nga inted na Kanya, pamating mangispan, ket pinapatega sa una, pusok talnakyeg na. Ngemamukmet, dayjay pinatik, ket namnamaek, amabalin na. Naidulin sa lakniban, aking gat panungpalan. Jak maawatan no kasano ating Espiritu, balbaliwan ti puso, agtulnog ken Kristo. Ngemamukmet, dayjay pinatik, ket namnamaek, amabalin na. Naidulin sa lakniban, aking gat panungpalan. Jak amono intonano, tiya ay ti Apo. No mapanak tu sumabat, wenno aguraya. Ngemamukmet, dayjay pinatik, ket namnamaek, amabalin na. Naidulin sa lakniban, aking gat panungpalan. Agkararag tayo, agyaman kami ken kao Diyos, iti kaddam kada kami iti dayting aldaw, agyaman kami iti biyag nga isunsagot, iti liturgismi ni Sister Leia Antonio, ken kastamat o Apo iti biyag ni Brother Jotic de los Reyes, agyaman kami iti panagkasangay na iti na minsan nga lawas, iti birthday na iti napalabas nga lawas, ken kastamat nagtituloy nga panangidalan mo o Apo kadigiti anak mo dito itangal daw iti biyag da kabsat nga Ronnie ken uray pay ni Ronwell iti panangipay dati tiyempoda tapno mapaspasahat iti panagdaydayaw mi ken uray pay kadigiti staff nga kadwami tangal daw agyaman kami o Apo ken uray pay kadigiti nakadwami iti virtual worship service iti Lucano agyaman kami itayat nga isong impay mo kadakwada amin o Apo tapno makadwami isuda iti daytoy nga panagdaydayaw o Dios nga nailangitan
Si kakadi, iti agari kada kami. Ket Apo, paimbagam ka dagiti anak mo. Ken o Diyos, bendisyonam kadi ti nasyon mi nga Pilipinas. Ket Apo, sapay kadi itinabit nga panawen, ket malusaw, daytoy nga virus nga da iti nasyon mi. Tapno agbalim, agsubli nga normal iti sitwasyon mi o Apo. Ket amang nilangitan, madaydayaw ka ita nga oras. Itinagan ni Apo mi nga Jesucristo dagiti dawat ken kararagmi. Amen. Ti Ama ken Anak umam, ken Espiritu liwliwang, dayawen nga ipangruna, ti langit ken ti dagat. Kat ita, awaten tayo iti pamendisyon iti Diyos Ama. Babon ti anak na iso ni Apo Jesucristo, nga iso ti dalan, iso ti pudno, ken iso ti biyag tayo. Ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, iso kumay, ti awaten to itang awan patinggana. Amen. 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 Baga bigat ti amin ket madaydayaw itinagan ni Apo ting Hesus Kristo.